ये बंदा है, पर रास्ता रुक गया। Wngkha dogano thangwi singra chawi phaikha. Bai, phone dogano tangkhe singra manba. पहला ब्लॉग है, आप लोग देखना मत भूलिए। Lok tabuk hwnkha ang tam hwnnai, tam sanai, o, tam sanai se chengjak kha. Ri naitugwi tongo. Kaisa mankha, tak tai hwnkhe mo bai ma thanai ang thajikmano ri sui rwdrop. Thangya hwnwi tak tini waiklai o bono tonwi twi. Bono tonwi twi ma thanai hwnkhe obo kaisa omo chumnai hwnkhe tai nangya omo chumbai thanai hwnkhe yang note khata kaisa tlangnai hwnkhe tini no phiroknai o note khata tlangya tini phiroknai hwnkhe oborok mobile rok bad baki tei tlangya kunu phano hwnkhe tabuk ready wngwi se chengsinai ang thanani. Hello dolok, norok teisa ani channel o haino hai lamsogo, tini hwnkhe ang waiklai nogo thangwi phirok da man naigana tabuk 3:50. Wngsukya kok wngna naikha iko satung rok kisa kisa tongkho hai phano kana naikha sarik no wngkha 5ta wngkha salthang tak to masing jora hwnkhe tini nogo thangwi logi logi teisa phirokjaknai tamni hwnkhe ang emni nogo thangna nangya do ang nogo thangya tongmani iko bono tonwi nani tonwi ya mane bon thokni rang rwnai hwnkhe tam sanai. Uff, yak sasukha. Tam sanai. Sana rwngya wng tongkha. Bono tonwi tei ang kisa labo mankhai phaikhana. Video bono tei kerosene bo 2-3 liter twi mankhe tukha. Tuya khe to tuya. Hwnkhe dress rok ang tamo sui pai drop phungni simi tamo busy tam jan khaite khaite mairok chate tam tam khaite khaite sujaya somoi simi tonjak hwnkhe tabuk sui phaio hwnkhe dress khe kwrwi ko. Omswk se mo hwnkhe tamo college ni suit se. Mo college ni suit rok bai se ma thanai tini. Hwnkhe note khata rok tei kaisa mobile omo tlangliya tei kunu phano tlangliya tak thas thangkha omo hai kheno. Finally paibikha tabuk hwnkhe iko tak thas thas no yang hwnkhe bai mobile no chwng tini ruwana rwjak nai hwnkhe yang hwnkhe iko bwthajni simi ready wngmani bono ta thani ko ta thani ko bang thangno hinwi saimanya hoi satung phai rwkha tongkha hwnkhe tabuk chenglai sinai lama rok kisa misa phunuk khe phunukgano phunukmaya khe to manya. Hello dolok, tabuk hwnkhe ang bathakha, tam sanai. O bui phaikha hwnkhe kok sanani tamjani hai thang doko kwrwi nong bagwi tini sai nai siwano hwnkhe oro bike tonwi rwkha. Tini ang berai rok se tong sio tam sanai nogo thang, nogo thangwi teisa room o sok paino bara mane Kailasahar o sok paino sok paiya sai manliya. Ang charger bo tujaya ta 8%, 8 wngya khai 7 wngnai miss kwrwi. Naigana, nai, naigana. 7%. Hwnkhe omo bai ang charger tuya, nogo to thuya no thuya miss kwrwi, hai phano nogo tei kaisa charger tongo, hai phano abo bai charge riya, jan jani mobile, jan jani charger, abo bai charge hwnwi, hwnkhe tini ang jesa khe ma phiroknai kok khai hai se, hai phano kisa berai thang se mano hwnwi. Chwng waisa phano cha bagan rok habo habya yang tei laio thango phaio, ek bosor kai thangkha yang tei thango phaio tao. Hwnkhe dui tin mas wngkha yang tei phaijaya, karon lama swlamwi haduli lama chayani bagwi chwng yango phaijaya, hwnkhe tini hwnkhe aswk dini bahai wngkha naina hwnwi phaikha yang tei. Hwnkhe ya ayang thangwi Sadhupara laikha hwnkhe aro simi Singabil ni simi Rajkandi jora belai no lama hamya, aboni bagwi ayang tei thangna pura selero. Tam mwnwi, tam mwnwi di. Ba ano tam jani bo mwnwi o he. Ang kok sakani mwnwi abo no bo ano lala siro wngya khe bojong simi. पहला ब्लॉग है। आप लोग देखना मत भूलिए। इस तरफ देखो, टी है, everywhere tea. It's so beautiful garden. And this person making vlog, taking picture. Ba naithok wng yang twi gari thang khe naithok kaisa ma tong. Road bo kotorma wngkha hwnkhe tabuk agini sai. Ekdom mwchangwi tongo thaskai. Tamswk yak kwlwi kha tini. Saimanliya tangwi yak kwlwi thangkha tini aswk. Hwnkhe aswk time loss khaiwi tak tho thangsinani. Hwnkhe bono tabuk photo duita click khainai, picture capture khainai, hwnkhe aboni pore hwnkhe thangsinai. Lerkha karon ang teisa phirok nango, bo tok nogo aram khai tongano, buini songjak kumun chawi, hwnkhe ang khai barani manwi joto kisu phunugwi norokno thangwi jotono sujaya, kaisa phano bad kwrwi khe phungni simi abo cholimani, hwnkhe kaisa phano kaham kwrwi, hwnkhe thangwi se ma songwi nai hwnkhe to ma donai no, hwnkhe tei direct nogo thangwi hai khe bo lama rogo je jaga phiri ah jaga malai no. Tei video khailai tongmani oro ma khaikha tamni hinkhe bo aswk chwla tei photo bujakna bagwi yang nahari sweater rok khugwi tonwi rwi rwbaikha. Ang lok khuluk jani, lok khuluk jani, wngkha bukhur jani bo wngkha. Tam sanai bukhur jani khulugwi paikha teisa tongari tongari mase khugwi paio aswk khe excited khe. Wngkha ready da sari. Construction choli tongo. Parking o. Obo khai, oro, oro khaikhe, oro khaikhe de. Khai tongo. Oro khe je ni, jani jani je twlang manai. Bono bisi manai. Bono wngkha obo jani jani khiri ri kha. Oh, ei to, to, to. Construction. Bagana kam khai tong. Obo ha tola kwlwknai, aboni bagwi borok. No money jani chatwi twlangnai. No money, mane only saving. Jani jani twlang de, mane jani jani kwlwk de, jani jani twlang de. Aboni bagwi borok bagwi thangkha oro. Ani je buji man mote amo haino. Haino wngkha na rang maya ta. Rasta rukya. Ai photo kar kisa. Oi, oi, oi. Shortcut thanani phaiba de. Shortcut wng sukha chwng tini. Yangsla. He? Noro. Tam thanai. Shortcut kun din ta thana ta nai de. Ang hayung nai theka nai ang na harai lama kore ta. Yango Kumarghat thangnai. Gai yango gai Photichora. Yango gai Photichora. O, tower nukmani abo. Obo hwnkhe Siripur. Tei chwng yakni thangnai bo Kumarghat twi. Construction. Obo gari. O, ado obo tam khai. Concrete bo khna. Yang twi thang khna abo. Dolok tabuk hwnkhe phai sok pai drop, phai sok pai drop mane 5 minute hai khe 10 minute rok wngkha. Tamni hwnkhe ang tiffin wngkha dogano thangwi singra chawi phaikha. Aswk mosong tongo norokno tak ukulung camera bai sima. 6:30 rogo ang sok paikha na, hwnkhe 6:30 rok sok paikha, hwnkhe eko dogan thangwi singra chai phaikha, ek logi chaliya tamni hwnkhe kerosene rok, hwnkhe tei bag bo ukologo bo mairum rok tongo, hwnkhe aboni bagwi, hwnkhe tini bagwi video amswk wng thung, ang tini tam sanai nogo thangwi phirok phainai mani sok paikha, kaham kwrwng khlaino. 6:30 o sok paikha, hwnkhe tini bagwi video amswkno norok bai next video malai sinai, next video hwnkhe tamno chwng bara o hangrai khaiya kho khaina mani, tamni hwnkhe ang phaikha hwnkhe borok kwrwi, borok tongo, borok ang tong hwnkhe borok kwrwi, hwnkhe ta hwnkhe ang saichung se borok masa phano kwrwi, aboni bagwi hangrai buphuru wngno sini sai se maya kho, mane nogo tongkha mane khe jara bara tongnai chwng oro aborokni ya sini wngya kho. Hwnkhe chwng tini bwswk, o tini Kokborok Day 19 tarik, hwnkhe 19 hwnkhe 25 tarik rokni bisingo chwng sure miss kwrwi hangrai khainai, hwnkhe 25 tarik rokni bisingo kaisa video phainai norokni bagwi, hwnkhe aboni bagwi tam sanai. Jara ani channel o kwtal kho hwnkhe borok please subscribe khaidi, hwnkhe jara subscribe khaijak hwnkhe to borok hwnkhe to obosoi nuknai no 25 tarik ni swkang jekunu kaisa, jekunu kaisa hangrai ni wngkha special video. Hwnkhe tini bagwi video amswk wng thung, jotono hor kaham.